Pakai Pathen in Pu PS kamipa atilona jeh hilchenna achomlam tah in kahin nei nom e. Pathen in nanampi uva dinga lamkai pipu a kalhendoh kamipa tia 2023 May lha laiya phatthei aboh a vaihom themna le thilpeh ana nei kamipa tia akou Pu PS Haokip. Melmaten suhmang dinga eigon laiyun Hatchungnung Pathen in achate ngailutna sangpen in eihung vil tauvin, date 5/6/2024 nia Pathen Lhagao Theng in eivil niu chun Pu PS hi mun choma ana jindoh lai ahin, hinlah Pathen Lhagao Theng thuphon chun aumna muna kipah tah a Pakai Pathen athangvah chu ahin phongdoh tan ahi. Hiche Pathen in ahetna le angailut dan hi ala a Pathen vahchoina din ahin semdoh tan, hichu Pu Jeff Akai in eihin sahdoh peh diu ahi. Ichan geiya kipana neiya hoilai muna chu ipi abol ham ti chu ama kamchanga kona ijah uva hiche chu ijaosah diu deisahna na ama phat kahin pe ne. Pakai Pathen in eivil niu chu kahen, kei jong kakipah behseh. Tahsa tah kichom chu louvin lungthim a chu nasatah a ka room a chu dilsua Pakai kathangvah. Pakai nahet dan e. Hiche chu hilama hin phonpi e, Pakai kathangvah e. Vo loupi chungnung Pathen, hatchungnung kathangvah e. Kuki nam mite ngailu, vanmun a laltouna tou thim theilou, kathangvah e Emmanuel. Tupet tah hin kamipa, nangho puihoi ding le kalhendoh pan, kipah in kichomin, kipa thu samin, akipana thu kakoma ahin lhut e. Hoilai muna um jongle chun, chungsangpen a um jongle chun, hoilai muna um jongle chun, keima angsunga um nahi bouve. Kei dingin muntin hi khat ahi bouve. GMFDI muna na ngailut Kuki chate, na vilna thu tonsot in, na loupina Kuki chate chunga thangvah le vahchoinan lou hen. Tupet tah hin kamipa, nangho puihoi ding le kalhendoh pan, kipah in kichomin, kipa thu samin, akipana thu kakoma ahin lhut e. Hoilai muna um jongle chun, chungsangpen a um jongle chun, hoilai muna um jongle chun, keima angsunga um nahi bouve. Kei dingin muntin hi khat ahi bouve. Tupet tah hin kamipa, nangho pipui ding le kalhendoh pan, kipah in kichomin, kipa thu samin, akipana thu kakoma ahin lhut e. Kuki chate lungtah mite nahiuve neiti jal un, kahin thangvah e O Pakai Pathen, nangma neikaihoi jing jeng un. Tupet tah hin kamipa, nangho puihoi ding le kalhendoh pan, kipah in kichom in, kipa thu sam in, akipana thu kakoma ahin lhut e. Hoilai mun a um jongle chun, chungsangpen a um jongle chun, hoilai mun a um jongle chun, keima angsunga um nahi bouve. Kei dingin muntin hi khat ahi bouve. Kei dingin muntin hi khat ahi bouve.